qué? No está mal, no está mal, Winters. Eres tenaz. Pero tengo una rebelión que liderar. Así que apártate. ¡No vuelvas! ¡Aquí! ¡Ese cabrón! ¿Otra vez? ¡Dame eso! Te dije que no te metieras, Ethan. Me estorbas. ¿Y a ti qué te importa, Chris? Mataste a mi mujer, hijo de puta. ¿Tú crees que la mataría? No era ella. Era Miranda. ¿Cómo? Es un arma biológica. Cambió de aspecto y se hizo pasar por mía. Sobrevivió a los disparos, así que tengo que terminar el trabajo. ¡Mientes! ¿Y por qué no me lo dijiste entonces? Porque sabía que vendrías a incordiar. Ya es duro operar a un sin civil esté por medio. ¿Por qué nosotros, Chris? ¿Qué coño está pasando? Muy bien, Ethan. Vale. Te debo una explicación. Dame esa llave. En pocas palabras, Miranda está loca. Y la aldea y todos sus monstruos son su creación. Una especie de experimento con el hongo. El hongo. Como en Luisiana. Maldita sea. Creí que podría salvar a mi familia. No puedo salir de aquí. ¡No puedo hacer nada! Eso no es cierto. Mira esto. Mis hombres me lo acaban de enviar. Miranda. Mira bien. Ross. Joder, tenemos que irnos. Tranquilo, mis hombres controlan la situación. ¡Tiene a mi hija! No lo entiendes. No tienes ninguna oportunidad contra Miranda. Voy a terminar de colocar explosivos aquí. Ve al ascensor. Nos veremos arriba. Y te prometo que salvaremos a tu hija. Juntos. Puedes estar seguro. Y cuando encuentre a Miranda, voy a matarla. Bien, Ethan. Móntate y hazme un favor. No hagas mucho ruido. No hay vuelta atrás.
Con que metal y polímero, ¿eh? Vas a probar tu propia medicina. Ya voy, Rose.